i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Akken nemsaɣ tannumi dima yid-wen tadwilt n tcerɛit d ddin i d-isuɣen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, yid-wen, i wakken ad d-testeqsim ɣef temsal i ken-iceɣben ama di ddin ama di ddunit ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i tṣebḥit-agi. Lxir, merḥba yes-k. Lxir fell-awen. Atan dagi i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen ara d-neṭṭef ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Aql-aɣ dagi beddemma deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ, ad neɛreḍ ad d-neṭṭef isawalen-nwen. Siwel amenzu, Ǧamila, lxir. Lxir fell-awen. Lxir, merḥba. Lxir, lɛafiya, lxir. Aseqsi ɣer lxir, ccix. Lxir, lɛafiya, lxir. Yerbeḥ, a Sima. Aseqsi, sin iseqsiyen. Naɛam. Aseqsi amezwaru. Ḥeḍreɣ deg yiwet lǧanaza. Lmeyyet-nni ssarden-t s waman isemmaḍen. Aseqsi wis sin, ccna-yagi i cennun di lmeyytin, ma yella ḥlal neɣ ḥram, u yiwen amek i la d-iqqar. Yerbeḥ. Ṣaḥit. Hakka, qqim did-neɣ ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Karima, lxir. Axir a weltma, axir fell-awen. Axir ajmaɛin, lxir. Axir a ccix-nneɣ Burbiya. Axir lɛafiya, ad ken-iɛuzz Rebbi, axir. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah, amin ajmaɛin, ncallah. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a gma, voilà, ad k-d-iniɣ, ad k-d-hedreɣ ɣef urgaz-iw. Voilà, ad k-d-iniɣ, ṣafi ɛamin-agi n zzwaǧ-nneɣ. Ur ẓriɣ ara, asmi tuɣeɣ asmi-nni imezwura, irkelli yella ça va, normal irkul, oh ben, ces derniers temps-agi, ḥulfaɣ belli qu'il y avait un changement. Imagine, le téléphone-ines, imagine a ccix, ad k-d-hedreɣ am nniyen, le téléphone-ines ad yeṭṭes anda i t-yettarra, deg umeṭreḥ ara t-yetteffer. Acuɣer? Ça fait qu'il y avait quelque chose, neɣ ala? Nekkini, mi ẓriɣ ulac d acu yellan, téléphone, atan di ṭṭabla, atan di tkuzint, atan di téléphone-ines, ad t-yetteffer bac akken ur t-ttwaliɣ ara. Imagine, dernièrement, yessawel-iyi-d, nekkini ruḥeɣ sur Alger, netta iruḥ sur Alger, anda telliḍ, aql-i da, netta finalement atan di Alger. Ur ẓriɣ ara acuɣer i yexdem, qu'est-ce que ça veut dire akk annect-agi? Ncallah kan, bɣiɣ ad yi-d-tjawbeḍ, ad s-in-sleɣ ɣef la télé, ma ulac aɣilif. Ncallah. Ṣaḥit a weltma, ɛṭi Rebbi ṣṣeḥḥa, ken-iɛin Rebbi ccɣel-nwen. Yefka Rebbi lehna. Ṣaḥit, sslama Rebbi. Tanemmirt. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Wahiba yid-neɣ, lxir. Lxir fell-awen. Lxir, merḥba. Lxir a ccix, merḥba yes-wen, lxir. A ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef yiwet n temsalt, d acu layat i yebṭilun ssiḥr? Daɣen, d acu daɣen layat ma yif-it ihebbu lbab? Ẓer winna Maɛmur, Miḥri, ɛla kulli ḥal, ma yif-it ihebbu lbab, d acu d layat i ilaq ad sen-tɣer bac ad, au moins ad yers, ad ikalmi ciṭuḥ? Ma yella acu t-yuɣen, wacu yelli? Kan, a Wahiba, ɛawed-iyi-d kan aseqsi amezwaru. Ama d amezwaru, ama d wis sin. Sfehm-aneɣ, tfehmeḍ amezwaru. Wis sin, wis sin, aseqsi wis sin. D acu layat yebṭilun ssiḥr? Wagi, waḍeḥ. Aseqsi wis sin, wis sin. D acu layat yebṭilun ssiḥr? Nefhem-it. Wis sin. Ssiḥr. Fehmeɣ. Wis sin. Wis sin, ma yella yethubbu lɛebd, zeɛma win Maɛmur, nettwali xir Leqbayel neɣ ccɣel, mliḥ, zeɛma Maɛmur atan ihedder weḥd-s, yettsuɣu yukli, d acu ara s-txedmeḍ? D acu n layat ad s-teɣreḍ bac ad yethedden? Xaṭer si tameqqrant tettsuɣu, thedder, teqqar, tenna-ya, yawin, atan tebda thedder akk lecɣal-agi, après, ṣafi, ulac acu ara s-txedmeḍ. Tagi d weltma-m. Anɛam. Weltma-m tameqqrant i d-tenniḍ? Xaṭi, mačči weltma, ɛemti, ɛemti. Ɛemti-m, yerbeḥ, yerbeḥ. Voilà. Après, bɣiɣ, ṣafi, ma yella llant layat akka s-nɣer bac ad tethedden, bac ad tɛeǧǧ ciṭuḥ, d ayagi kan. Yerbeḥ, ad tesleḍ yid-neɣ, Wahiba i tririt. Qqim. Kan Rebbi, ṣaḥ. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44, dima di tedwilt n tcerɛit d ddin ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Sɛad Tinhinan yid-neɣ. Alu. Axir. Axir ɛlikum. Axir ɛafiya. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Axir, bɣiɣ ad k-steqsiɣ kra iseqsiyen. Anɛam. Ɛendek dayma. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, argaz, ccɣel, ma s-iqqar i tmeṭṭut-is, comme quoi yesres berra, tettɛici, txeddem, tsenyat-is, ters d axxam-is ukelli, yezga yeqqar-as, comme quoi yesres berra, ccɣel, ur ttṣerrifeɣ ara fell-awen ukelli. Asteqsi wis sin, Deg wacu, semḥ-iyi, deg wacu ur tettalas ara? Deg wacu? Ccɣel, qqar-as acu i tettalaseḍ, ur m-d-ttawiɣ ad teččeḍ, yettalaseḍ ad m-d-awiɣ ad teččeḍ, yettalaseḍ ad m-d-awiɣ ad terseḍ, ur ttṣerrifeɣ ara fell-am. Ili fayek n uxxam ukelli. Asteqsi wis sin, nekkini sɛiɣ baba, sɛiɣ mecṭuḥeɣ, Ccɣel, ḥaca yetɛeddi fell-i. Mbeɛd baba-agi ur ḥemmleɣ ara. Ccɣel, acḥal iban tura zewǧeɣ deg uxxam-iw, acḥal iban ad qqimeɣ ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ ur zmireɣ ara, plaisir-it netta ccɣel kerheɣ axxam-is à cause-ines. Bɣiɣ ad d-tiniḍ, bɣiɣ ad d-taɣeḍ lexbar ɣef annect-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Ɣer 25 12 90 41, 25 12 90 44. Linda, lxir? Lxir fell-awen. Ajmaɛin, lxir, merḥba. Deg leɛnaya-k a ccix, sɛiɣ yiwet n weltma, tezweǧ. Finalement, win akken i tuɣ, c'est un chrétien ur neẓra ara, ami lumbeɛd i neẓra. Umbeɛd mi tezweǧ ɣur-s, yekkes-as aḥiǧab-is, yekkes-as, surtout tettẓalla ara, tuɣal am nitni. Umbeɛd, tuɣal surtout nitni akken i nedmen, tuɣal tekkat, zeɛma amek, ad texdem axxam di ddin, amek, ur tezmir ara, tuɣal texdem lxelɛ. Teṭṭef yid-s ccab-is, 4 snin di leɛmer-is. Tura 4 snin di leɛmer-is. Umbeɛd tuɣal tɛawed zzwaǧ, tura mi tɛawed zzwaǧ, wagi tt-yuɣen, lḥemdullah, yetma muslim u kulci. Tura argaz-is, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, zeɛma, mi akka d-iruḥ baba-s ad iẓer mmi-s, yeqqar-as belli ɣur-m anda tesseḥfaḍeḍ Lqur'an, nekkini mmi ara s-ttakeɣ tibyirin, ḥaca ssamɛin, ḥaca wid isellen, nekkini mmi ur sseḥfaḍ ara Lqur'an, ur sseḥfaḍ ara ccma, nekkini ad rebbiɣ ɛla ḥsab-iw nekkini, u ad ceggɛeɣ ɣer lxarǧ, ad yeffeɣ lxarǧ. Umbeɛd weltma-agi tura, nniɣ-ak tɛawed zzwaǧ, wagi tuɣ, lḥemdullah, labas ɛlih, imi yeẓra urgaz-is yebɣa ad yerrécupéri mmi-s, yebɣa ad t-yawi. Tura weltma-agi tugad, tugad zeɛma ma t-yawi, ad d-iffeɣ ccɣel ddiyana-ines, mačči am ddiyana n yemma-s. Tura tetḥeyyer, tetḥeyyer zeɛma est-ce que ad teqqim d urgaz-agi-ines wis sin, ad tefk mmi-s ad yettwarebbi d yir ttrebga, neɣ ad tdemandi le divorce d urgaz-agi tt-yuɣen, ad teqqim ad trebbi mmi-s. Di leɛnaya-k, efk-aɣ-d zeɛma yiwen ubrid gar sin iberdan-agi. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, yeɛni tebru d urgaz-agi wis sin? Ma tesɛa kan ccix. Akka tettxemmim. Nefhem aseqsi-inem, nefhem-it. Ṣaḥit. Yerbeḥ. Ɣer 25 12 90 41, 25 12 90 44. Zuhra, lxir? Lxir fell-awen. Lxir, merḥba. Lxir a ccix. Lxir, lɛafiya, lxir. Kini bɣiɣ weltma ad steqsiɣ ccix. Nɛam. Ttruḥuɣ ɣer xalti ɣer tmeɣra. Mbeɛd asmi zeɛfeɣ, nniɣ-as d leḥram axxam-is, ḥaca ma d lǧanaza. Nettat tura aseggas-agi texdem tameɣra. Ṣafi bɣiɣ ad ẓreɣ amek, sɛiɣ asteqsi nniḍen daɣen. D acu d lḥukm lɛebd yeswen sirop di Remḍan ar lefjer, yetqelleq, yezmir ara ad iṭṭes, yeswa taɣenjayt n sirop. Beɛd ladan neɣ i melmi i yeswa? Semḥ-iyi, i melmi i yeswa? Acu lweqt mi yeswa wagi di Remḍan? Acu lweqt? Lefjer, ṣṣeḥḥar, yeswa taɣenjayt n sirop tguni. Tguni, yeɛni la yedden ladan-nni wis sin neɣ mazal? Nɛam. Yedden neɣ ur yeddin ara ladan wis sin? Ma ur yendim ara, normal ar ɣur-s. Ma yedden, ma yedden ladan ccix, yedden neɣ mazal? Yedden, yedden ccix, yedden. Wis sin, wis sin. Yedden ccix, iṣeḥḥar dayen, yekfa ṣṣḥur. Ala, yella ladan amezwaru, yella ladan wis sin. Ladan wis amezwaru dinna ad tseḥḥreḍ, mbeɛd ad tḥebseḍ di ladan wis sin. I melmi? Iɛedda akk ṣṣḥur, nṣeḥḥer akk dayen, yedden ccix dayen. Anɛam. Nɛam. Sɛiɣ asteqsi wayeḍ a ccix, ma yella tsemḥeḍ-iyi. Nekkini asmi zik, asmi bdiɣ Remḍan, ttuẓameɣ, mbeɛd lweqt-nni n lɛid, akka mi nessewway lgaṭu, mara mara setteɣ yiwet, ur ssineɣ ara tella tkeffart-agi. Ɣermeɣ kan ussan-nni n wayeg ččiɣ d ayagi. Tura bɣiɣ i yi-d-tiniḍ amek. Yerbeḥ. Nɛam, ad tesleḍ i tayri, wagi d iseqsiyen ma Zuhra? Nɛam. Kan, yeɛni, tefkem numéro n ccix. Berra usawaḍ a Zuhra, berra usawaḍ. Ɣer 25 12 90 41, 25 12 90 44, dima yid-wen di tedwilt i d-ittuɣalen ɣer-wen n tcerɛit d ddin, ad tseqsim ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Taṣebḥit-agi ad d-yili lmendad yid-wen Ccix Ɛebderreḥman Burbya, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Naɛima, lxir. Lxir. Bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ kan, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Naɛam, aql-akem yid-s. Ɣef win yetqelliqen akkagi, dima akkagi, di nature, yesɛa l'angoisse. Kra. D ayagi bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ. Ncallah ad d-ifk Rebbi ccfa. Ṣaḥit, ṣaḥit, akken ṣaḥ. Naɛam, mazal-aɣ dima yid-wen, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi imezwura i ɣ-d-iwwḍen, ma ulac, neɣ ad d-nernu asiwel nniḍen. Ɣer 0 25 12 90 41, 0 25 12 90 44, aql-aɣ dima yid-wen alamma d ttnaṣfa n wass, wa d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen deg uḥric-agi amezwaru. Linda, ɛelxir. Axir. Linda. Naɛam. Axir, axir a ccix. Axir, ɛafiya, axir. Daɣ kan, tin ay d-isawlen ssmana-nni iɛeddan. Bɣiɣ kan ad d-rreɣ yiwen n usteqsi ass-nni anda Maɛlic. Xuya yettess ccrab. Mbeɛd, yettaǧǧa-yi akk tranquille, mi d-tekker yekkat-iyi. Mbeɛd, ttgallaɣ akkagi, qqareɣ-as, ttuɣaleɣ ara hedreɣ akk, ttuɣaleɣ ara akka. Mbeɛd, nekkini ẓẓar akk tasa n watmaten akk, tasa-iw zmireɣ ad tt-id. Mi yella, seg, aɣ-d-yi, seg lḥam, ma ttgallaɣ akkagi, mačči ttgallaɣ akkagi, zeɛma zeɛfeɣ kan. Tazɛaf-agi, mi tigi yesmuqul, yettak ara, yesmuqul ara, ma teččiɣ yesmuqul ara, ma ur sɛiɣ ayen ur sɛiɣ ara, tagujilt. Iqqar-iyi-d akka, yekkat-iyi, yuked-iyi. Mbeɛd ttgallaɣ tazɛaf, qqareɣ-as, ur ttuɣaleɣ ara dayen, ur ttuɣaleɣ ara ɣur-k, ur ttuɣaleɣ ara akka. Mi yeḥsi d aɛeqqel, wagi ar medden i lliɣ, ah. Mačči ar ɣur-s i lliɣ, ma d acu. Naɛam. Ar usteqsi wis sin, a ccix, yettaqraḥ-iyi wammas-iw. Ma ttẓallaɣ akkagi, ma yettaqraḥ-iyi mliḥ, ttẓallaɣ s iɣimi. Ma yella mačči d leḥram akken neɣ d tẓallit-iw neɣ, ad tkun ak-d-sɛeddaɣ yiwet, bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, ad k-sseqsiɣ. Ḥayya kan a ccix, ya. Anɛam. Allô. Allô, anɛam, ad kem-nsel. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Anɛam, a weltma, bda nsel. Acu iseqsi-inem? A ccix. Anɛam. Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ ɣef urgaz-iw. Am ccɣel ma qqimeɣ akkagi, am ccɣel am lɛebd akkagi, mi ruḥeɣ ad xedmeɣ akkagi, ad yezwar ar zdat. Am ccɣel akka lɛebd ad yessemɣen akka fell-as, imi yettqelliq ur kulli, ur yeggan ara ur kulli, safi ẓriɣ ara nekkini d acu-t. Wa yeqqar-d d leswas, wa yeqqar-d d lǧen, wa yeqqar-d d iḥeckulen i yečča. Kul yiwen acu d-yeqqar. Safi ẓriɣ a ccix, bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ, ad yi-d-tiniḍ d acu-t. Yerbeḥ, yerbeḥ. Anɛam. Ad tesleḍ i tayri tettawi n ṛṛadyu. Bɣiɣ safi ad yi-d-tiniḍ d acu-t. Anɛam. D ssḥur i yečča dɣa deg ṣṣeḥ, neɣ d lǧen, neɣ d acu-t. Fehmeɣ-d aseqsi-inem. Yerbeḥ. Qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, ad tesleḍ i tiririt. Daɣen bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ a ccix, gulleɣ. Gulleɣ s yiwet n lḥaǧa akkagi, safi, ma xedmeɣ, imi uɣaleɣ xedmeɣ, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ, safi amek ilaq ad xedmeɣ. Yerbeḥ. Saḥit a ccix, ad k-id-ɛawdeɣ. Ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen deg uḥric amenzu, asiwel amenzu n Ǧamila, anda i d-tehder ɣef lǧanaza, anda i teḥḍer, tenna-yak, ssirden lmeyyet s waman isemmaḍen, wa dekker i d-kkiren akka di tuddar neɣ si zik ɣef lmeyyet, d acu ad d-tiniḍ deg-s? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tazwara, ncallah, lǧumuɛa tamerbuḥt i yal win ad d-yettḥessisen akka ass-a deg wass n lǧumuɛa. Aseqsi, yeɛni, n lmeyyet, neẓra akka yella lɣusl-agi, acucef, tcucfeḍ, yeɛni tessirdeḍ, lɣasl-agi, wagi ḥeqq lmeyyet, c'est un droit من حقوق الميت. Ama tẓalleḍ fell-as ṣalat lǧanaza, yeɛni ad tkefneḍ, yeɛni, s lekfen, wagi irkelli d lḥuquq, حقوق الميت, wagi d izerfan win yemmuten. Tura yeqqim-d ad tessirdeḍ s waman, yeɛni, semmḍen, neɣ s waman, yeɛni, ḥman akka cwiya, wagi ulac fell-as. Ulac, yeɛni, ddin ur yettḥerriṣ ara di temsal-agi. Yettḥerriṣ ara. Lmuhim ad ilin aman-nni zeddigen. Wagi, oui, wagi aman ilaq ad ilin zeddigen. D acu icucef, amzun d yiwen ad icucef i yiman-is. D'ailleurs, même la façon, c'est presque la même chose. Il n'y a pas une grande différence. Une fois tekkseḍ-as nnaǧasa i yellan daxel irkelli, mbeɛd ad tebduḍ ad tessirdeḍ, yeɛni lɣusl lɛadi. Wagi, yeɛni, ulac fell-as. Ad nɛeddi fell-as aseqsi mubacaratan. I udekker. Adekker, ttdekkiren lexwan. Kagi neɣra meɛrufin, lexwan si zik llan, tura neqsen, mačči am zik. Zik, amek i s-yenna winna-nni, asmi Ccix Muḥend Lḥusin yella, kul axxam ad tafeḍ axewni. Tura mi yettaxer zzman-nni, ad tafeḍ kul axxam arumi, yeɛni beddlen medden ula d ddin. Lmuhim, wigi-agi ttdekkiren-d, ttdekkiren-d s laxert. D'ailleurs, d ddikr i ttdekkiren, ttawin-d lumuṛ, yeɛni, yelhan, n ddin, i d-ssakin lɣefla, lɛebd, yeɛni, sliɣ-asen nekkini, sliɣ-asen si zik, lliɣ selleɣ-asen ar tura, mačči d lḥaǧa, yeɛni, ixeṣren, au contraire, d lḥaǧa yelhan i d-qqaren. Donc, mi ttdekkiren akkenni, ulac walu fell-as, parce que wagi ikeččem di lɛadat i yellan d lwens, d lwens, d lwens yesɛan lfayda u d lɛada, d lɛada, mačči, pas une obligation, ilaq ad tili, non, ulac, yeɛni lḥadit d-iqqaren ɣef annect-agi. Lmuhim, wagi d lɛada i yelhan, ula d tilawin ttdekkarent, ula d tixewniyin, meɛrufin, tixewniyin, ttawint-d lburda, ttawint-d lumuṛ ɣef nnbi ucbiḥ, ttawint-d ɣef ccafaɛa, ttawint-d ɣef, yeɛni ɣef lmut, ttawint-d ɣef lumuṛ i d-ttdekkiren lɛebd. Donc, dagi, maɛlic wagi, ulac fell-as. Yerbeḥ. Karima, tenna-yak mbeɛd zzwaǧ sin iseggasen, nettat d wergaz-is, yettili-d akka kra, akka twalaḍ ad d-tessefhem, am akken tikwal yetteffer fell-as kra n tɣawsiwin. Tura tamezwarut, ur ilaq ara ad nessekcem ccek di kul tamsalt ay yexdem argaz. Axaṭer ma yella cciṭan ikcem-d deg wagi, yewɛer i wakken ad t-tessufɣeḍ. Ur ilaq ara tameṭṭut, yal tamsalt, ama d tilifun, ama ma yeffeɣ, ama tuɣal tettɛassa mliḥ, wagi yettawi-d uguren imeqqranen. Tura ma tebɣa, yeɛni, ad tili imeqqaren ttiqa, ttiqa gar argaz d tmeṭṭut, laman, ad tehder yid-s. Ad tehder yid-s di lumuṛ lɛadiya, bla tuẓaf, bla ma tenna-yas aql-ik txedmeḍ akka, bla zzɛaf, bla. Wagi qqaren-ak awal, acu t-iferrun d awal, ilaq ad tehder. Ma yella ulac le dialogue, nekkni di twaculin si zik ulac le dialogue, wagi meɛruf. Dans les familles ulac le dialogue, ulac, ixuṣ mliḥ, mliḥ aṭas, ama d ababat akked arraw-is, ama d tameṭṭut akked urgaz-is, ama d tayemmat akked yessi-s, ulac le dialogue. Nekkni, yeɛni, akka tiwaculin-nneɣ, ccɣel yiwen c'est un général deg uxxam, ur ilaq ad tqerrbeḍ ar ɣur-s, ur ilaq ara ad tɛeddiḍ awal-is, ur ilaq ara ad tefkeḍ ṛṛay, ur ilaq ara, ur ilaq ara, armi ala ur ilaq ara i yellan. Yuɣal akkagi i d-tturebban medden. U akkagi mbeɛd i xedmen tiwaculin-nsen. Mbeɛd kul ḥaǧa txedmeḍ, ala ccukuk daxel n wul, daxel kada, yettɣimi deg wul, ur yeɛni exprimi ara, ur d-yeqqar ara ayen yettḥussu, ayen yettḥulfu, ayen tidet, akka. Nebɣa ad d-nini belli d les traditions-nneɣ i yerran akka ur nhedder ara, lameɛna timura irebḥen, ama d ddiyanat, ama qqaren-d lɛebd yefka-t-id Rebbi i wakken ad ihder, ad d-yini ṛṛay-ines. Ula d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم d nnbi, asmi Rebbi ihder-d fell-as, yenna-d: "وشاورهم في الأمر." Yenna-yas, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ya Rasul Allah, cawer ṣṣuḥaba, ad k-d-fken ṛṛay-nsen. Wagi d nnbi, et pourtant yettnzal-d fell-as Ǧebril, yezmer ad s-yini ur ttcawareɣ ḥetta yiwen, sɛan Ǧebril. Wagi, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ belli argaz-agi d tameṭṭut-agi ilaq ad hedren, ad hedren s ttawil, ad kksen ccukuk i yellan. Walakin ma yella ccukuk-agi, tzemreḍ ad thuddeḍ axxam-ik. Ur tthuddu ara axxam-ik. Asma yiwen ad naweḍ ad d-nini yeɣleḍ, yewweḍ ɣer leɣlaḍ, d Rebbi ad t-iɛaqben. Mačči kan d laman, mačči kan ɣef tmeṭṭut ilaq ad nehder, ilaq ad nehder Rebbi asmi d-ihder ɣef lumuṛ-agi iḥeṛṛem, tiberkanin, timeqqranin, yenna-d tesɛiḍ ddnub. Donc yesɛa ddnub. Azekka ad d-nini yewweḍ yeɣleḍ, mi ur tthudduɣ ara axxam-iw. Llan kra n akkagi, xaṭer medden rennun daɣen. Tin atan walant kada, atan walan, wa c'est vrai, atan yesɛa tameṭṭut nniḍen, atan yezweǧ, atan, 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 atan. Ad tuɣaleḍ ad tɛiceḍ di, tfehmeḍ, di uqelleq, di ccek, di kada. Tagi akka ad as-nini, nekkni ad tt-nwelleh belli ad tesɛu leɛqel, s leɛqel-is, ad tehder akked urgaz-is, s-tini nekkni ilaq ad yili ttiqa gar-aneɣ, ilaq kada, ma yella ḥaǧa akka, ncallah ad tefru di lxir, ncallah. Ncallah. Mačči ḥaǧa meqqren. Naɛam, Wahiba, anda d-nenna tiṣurtin ɛlayat. i izemren ad tebṭel ssiḥr? Ssiḥr yella, nenna-t-id aṭas iberdan, lameɛna ur s-yefki ara Rebbi azal, lqima i s-ttaken widak i s-yefkan tura, tagi yiwet. Tis snat, aṭas imusnawen i d-iqqaren belli ssiḥr, il est limité de temps. Kečč, ce n'est pas 20 ans, c'est ssiḥr, wagi aṭas imusnawen ur ttamnen ara s wannect-agi. Kini wagi d ssiḥr aqdim, wagi ma kac minnu. Ssiḥr, yeɛni, un instant kan akka mecṭuḥ. Am nnbi ucbiḥ, asmi s-xedmen akka ssiḥr, si kra n wussan kan akka, yella yettxayal akka, mbeɛd inzel Ǧebril, yenna-as ɣer xir ṣurtin, i yerna ad nehder, iruḥ. Idan ulac ssiḥr-agi yesɛan 20 ans, teḥḍer yiwen d amusnaw zeɛma, ixeddem ruqya, kada, kini wagi d aqdim mliḥ. Wagi d ssiḥr d azeggaɣ, wagi d aberkan, wagi kulli ulac, wagi ulac, ulac laya, ulac lḥadit. Tidini ur t-id-ɛawed annect-agi. Medden kecmen di ccirk n Rebbi subḥanu di temsal-agi, kul ma truḥeḍ a s-ini wagi d ssiḥr i tesɛiḍ, ur s-ttak ara lqima, kkes akkinna lumuṛ-agi, efk, yeɛni, ssiqa i Rebbi subḥanu, xdem ayen i d-yenna Rebbi subḥanu, ad iruḥ. Donc, ṣṣurat i yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ṣurat Lfatiḥa tamezwarut, Umm Lkitab, ṣurat Lfatiḥa meɛrufa, والمعوذتين, meɛrufa, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Seg dagi i tiṣurtin irkelli i nnejmaɛen lɛulama fell-asent ɣef ssiḥr-agi. Mbeɛd ad iḥeṣṣen iman-is yiwen, ad t-iqqar ula ma yella ur yesɛi ara ssiḥr. Ula amek i d-tenniḍ akkagi, ad iḥeṣṣen iman-is i wakken ur d-ikeččem ara ayen n dir ar ɣur-s. Yezmer ad yernu kra n ddeɛwat, aṭas n ddeɛwat, anda ad yili cciṭan d ddeɛwa, anda d-tiniḍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, d ddeɛwa n lxir, d ddeɛwa wakken ad teẓẓ akkinna. Llan kra i d-iqqaren llant kra n layat nniḍen, anda Rebbi yedker-d ssiḥr, am taqsiṭ newwi-tt-id yiwen ubrid i yellan di surat Lbaqara, anda ihḍer-d Rebbi ɣef Suleyman, Sidna Suleyman, i lweqt-nni tani yella cwiya kan ssḥur, yella deg umkan Babel, meqqar, yeɛni, Lɛiraq, lweqt-agi, amkan-nni irkelli, Harut wa Marut, ihḍer-d ɣef Harut wa Marut-agi, xtalfen lɛulama, wigad-agi est-ce que d lmalaykat neɣ d lɛibad, llan, yeɛni, sselmaden akkagi ssiḥr i wiyaḍ. Rebbi ihḍer-d ɣef temsalt-agi, layat-nni yelha ad tt-id-iɣer yiwen. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين. Rebbi isem-nsen deg lmalakayn. ببابل, wagi meqqar Babil-agi, ببابل هاروت وماروت. وما يعلمان من أحد حتى يقولا نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Donc Rebbi subḥanu ihḍer-d fell-asen, ad t-taf layat-agi irkelli tektabin, ma yella tufa ad truḥ ɣer lmuṣḥaf, ad t-taf di surat Lbaqara, di layat-agi d-nenna mi d-iḥekka Rebbi taqsiṭ n Sidna Suleyman. Wigad-agi yeɛni d layat irkelli i yelhan, tettiɣer yiwen ɣef ssiḥr. Ncallah, ad d-yefk Rebbi ddwa. Fatiḥa. Yella useqsi nniḍen, yella useqsi nniḍen, semḥ-iyi, anta aṭas neɣ? Ih, tura, aqelleq, wagi, ulac win yesɛan aqelleq, wagi d amezwaru. Tella tid akken nniḍen a ccix, deg-nek, tettemlek neɣ? Ih, tebɣa ad d-tini nettat balak meqqret di leɛmer, tuɣal tekcem di axraf, yeɛni, win yessexraf, amek i qqaren, rubbama, la, acu, wagi, la, d laqed. Fell-as yethewwel, s teqbaylit qqaren-as yethewwel. Yethewwel, ih, akka, ihewwel, yeɛni, yethewwel aqerruy-is, meɛna allaɣ-is, yeɛni, yuɣal, wagi ilaq ad s-thedreḍ s leɛqel, am d-qqaren lɛulama. Ilaq, yeɛni, am ad d-tiniḍ, ilaq-as un psychologue, ilaq un psychologue, ilaq ad tissineḍ tanefsit-is, ad tissineḍ ɣef ayɣer, s ttawil, mačči akka i truḥ ad tesseɣreḍ direct akka Lqur'an Karim akka, la, yezmer ad rnun ad s-ternuḍ, ilaq ad s-ttawil, ilaq ad twaliḍ, ad tqeṣṣreḍ akked-s akka, s wawal amecṭuḥ, s wawal, yeɛni, rubbama, daɣen yezmer ad yili d lehlak, ilaq yiwen ad iruḥ ad iwali amejjay. Lehlak n tnefsit. Lehlak n tnefsit. Ad twali psychologue neɣ psychiatre neɣ akka, ad s-d-yefk rubbama kan ddwa, wi s-isɛawen ddwa, i wakken ad tkalmi. Timsal-agi irkelli lḥut, mačči d ddin weḥd-s, ddin akked tamusni-agi n ṭṭebba. Ilaq ad twali ṭṭbib, akka twaliɣ nekk tamsalt am tagi. Akka, nruḥ ar useqsi n Tinhinan, anda i d-tenna argaz-is, yenna-yas, ur d-ttṣerrifeɣ ara fell-awen, ur tettalaseḍ ara. Izerfan n tmeṭṭut ɣef urgaz-is atan llan d lḥadit n Nnbi ucbiḥ, asmi s-yenna acu lḥeqq i tesɛa tmeṭṭut fell-i, yenna-yas, أن تطعمها إذا أطعمت، أن تكسوها إذا اكتسيت، ولا، yenna-yas, وتسكنها, amek i d-tusa laya, c'est-à-dire deg uxxam, anda ad tzedɣeḍ, mačči ad tzedɣeḍ kada, kada, la, وأسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم, i d-yenna Rebbi deg wawal-is, ad s-txedmeḍ axxam i ilaqen, yenna-yas, ولا تضربها, ur ilaq ad tt-tewteḍ, ha? ur ilaq ara ad testuciḍ lweǧh-ines. Yenna-yas: ولا تعزل إلا في البيت. Ur tettaǧǧaḍ ara axxam-ik ma yili terfiḍ, teqqimeḍ deg uxxam, teffɣeḍ ara seg uxxam. Yefka-d izerfan. Izerfan-agi ilaq yiwen ad ten-ixdem. Ula ma yella, amek i qqaren akkagi tura, yerfa kada, llan lumuṛ il doit respecter. Ɣer ugad-agi, d lumuṛ lmaddiya, umuṛ lmeɛnawiya. Yak di Ṛebbi di Lqur'an Lkarim ɣef lmuɛacara, bac ur d-neqqar ara kan lumuṛ lmaddiya, matériel kan i yellan, ala, illa l'aya waḍḥa deg wannect-agi, Ṛebbi yenna-d: وعاشروهن بالمعروف. Yeqqar-d belli ilaq ad txalḍeḍ tameṭṭut-ik s التي هي أحسن, ad txedmeḍ lmeɛruf, u lmeɛruf akk lxir ameqqran, ijmeɛ-it-id Ṛebbi di yiwet n umeslay, qqaren-as lmeɛruf. Lmeɛruf ay akk medden tɛerfen belli d ḥaǧa yelhan. Ḥaǧa twaliḍ ḥaǧa yelhan, xdem-as i tmeṭṭut-ik. Ṛebbi di l'ayat aṭas anda i d-iqqar, ur ilaq ara ad tadiḍ, ur ilaq ara ad tḍurreḍ. Yenna-yak: ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. Voilà, ma yella tḍurreḍ, aql-i tḍurreḍ iman-ik. Yenna-k: ولا تجعلها كالمعلقة. Iqqar-ak aṭas n l'ayat i yellan ɣef tmeṭṭut, ur ilaq ara yiwen ad yečč izerfan-ines. Akka d-tenniḍ, twalaḍ izerfan n tmeṭṭut di ddin, yefka-yas amkan-is, yesɛa lɛezz-is, akken i neqqar nekkni, tesɛa lɛezza-ines. Ma yella argaz ifalṭa neɣ ixeddem-it akkagi, ur ifaq ara d iman-is, ad tt-yeǧǧ, ad yeǧǧ arraw-is, la taxaṭer temsal-agi, ma yella kra s-d-iḍrun, neɣ Neṣṣeḥ, wagi nekkni meɛda ma tsemmeḥ si lḥeqq-is, xaṭer tsemmeḥ si lḥeqq-is. Neṣṣeḥ, tagi atan iban, Tinhinan-agi iban, yeɛni, teqqar, yeɛni, yewwi-yas izerfan-ines, yetɛedda fell-asen, ur sen-yefki ara ayen i ilaqen. Nekkni nenna-d belli lḥeqq, ma yella ur s-tefkiḍ ara yiwen, sik tḍelmeḍ, tḍelmeḍ, والظلم ظلمات يوم القيامة. Yeɛni, azekka ad k-yessekcem Ṛebbi i ṭṭlam, i ṭṭlam di laxert, ad k-iɛeddeb. Wagi, axaṭer c'est un droit, un droit, ilaq ad s-tefkeḍ i bab-is. Bab-is, akkagi, il a expliqué. D talasa-k. Asmi txedmeḍ axxam, llan ccuruṭ. Qbel ad tawiḍ tameṭṭut, llan ccuruṭ, ccerṭ. Ula Qbayel meɛruf, qqaren ccerṭ ḥlal. Llan ccuruṭ rubbama yernan ɣef les droits, mačči kan les droits i d-yefka Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ Ṛebbi subḥanu, rnun-d les droits, ad tẓur matalan, neɣ ad teffeɣ, neɣ ad texdem, neɣ ad tesɛu cci, neɣ ad, aṭas n lumuṛ i d-rnun d izerfan, ugad-agi ilaq yiwen ad yeffeɣ fell-asen i wakken ad yili l'harmonie, amek i qqaren, ad yili l'harmonie deg uxxam, ad yili ttafahum, ad tili ssaɛada, ad tili lehna, ad tili lehna, ad d-teɣli lehna, ṛṛeḥma deg uxxam. U Ṛebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim nenna-tt-id aṭas, asmi d-ihder ɣef twacult, yenna-d: وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Yenna-d Ṛebbi yerra gar-awen lmawadda, lmaḥabba gar-awen, u yerra ṛṛeḥma gar-awen, ay argaz u tmeṭṭut-is. Ɣef wacu ihedder? Bac ad ilin lumuṛ-agi kulli, ilaq kul yiwen ad yissin lḥeqq n wayeḍ, ad t-yefk i wakken ur ttili ad tɛeddi ɣef wayeḍ. Aya acu i nezmer ad d-nini. Asteqsi wis sin. Ulac win i tura ad d-nini, lamer-nni i d-ihder ɣef baba-s, yeɛni d ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanu, liɛtida akkagi, wagi mačči lḥaǧa, yeɛni, ifren ɣef lɛebd yesɛan leɛqel. Lɛebd, yeɛni, Ṛebbi subḥanu yenna-yas keččini, iwala-yas-d abrid n leḥlal, tesɛiḍ tameṭṭut-ik, iwala-d lḥuquq i d-nefka, les droits envers, yeɛni, gar-asen, yefka-d lḥuquq gar ababat akked dderya-ines, wagi d ḍulm nniḍen, d ḍulm, d liɛtida, d leḥram, d taberkant, lḥaǧa ur yellan ara zik. Lameɛna yezmer ad yeḍru, axaṭer kul lɛebd, rubbama yezmer yiwwas ad yeɣleḍ, walakin ad d-yuɣal ar ubrid, ad itub Ṛebbi, ad yesteɣfer akked Ṛebbi d'abord, uqbel akked lɛibad. Ama taqcict-agi, فإن الله غفور رحيم. Ad tt-nweṣṣi belli Ṛebbi subḥanu yettsemmiḥ, yak akka, ncallah ad s-isemmeḥ lfelṭa-ines. Ma d kemmini ttu annect-agi, akka, ruḥ xdem ṣilat ṛṛaḥim. Ɛad ṣilat ṛṛaḥim-agi, ur tezmireḍ ad tt-tettuḍ, ur tezmireḍ ad tt-teǧǧeḍ, ur tezmireḍ ad tt-tekkseḍ, ula ma yella yeɣleḍ, ama d ababat, ama d tayemmat. Donc, ad tt-nweṣṣi, ilaq ad truḥ, ad tkemmel, ad tẓur, ad teɛfes ɣef wul-is. U ncallah, lumuṛ-agi ur ttilin ara di twaculin-nneɣ, ncallah. Ncallah. Linda, anda, meqbel ad tezweǧ, akken teḥka ɣef weltma-s, meqbel ad tezweǧ ur tessin ara d amasiḥi, mbeɛd mi tezweǧ, atan iban-as-d d amasiḥi, twalaḍ, teḥka-tt-id, tuɣal tebra yid-s, texdem lxulɛ. Tɛawed zzwaǧ, ugur tura d mmi-tsen, axaṭer mmi-s-agi yebɣa ad t-ixdem akken di ddin n tmasiḥit. Atan, asmi i d-nehder, Racid, ma tecfiḍ aṭas iberdan, ɣef Ṛebbi subḥanu i d-iqqar tameṭṭut ad textir ineslem. Hatan, tagi c'est une histoire, zeɛma kan yiwen, mačči kan tagi, yiwet, nekk ttwali wiyaḍ nniḍen rebḥen, xedmen. Et peut-être, walakin ma nexdem un vrai sondage, ad nẓer acu d-yenna Rebbi sebḥanu, ɣef ayɣer tameṭṭut ad taɣ ineslem. Ilaq un sondage. Tura nekkni ur nhedder ara s les sondages dagi, lameɛna nekkni numen ayen i d-yenna Rebbi sebḥanu, tameṭṭut yenna-d ur ilaq ara ad taɣ yiwen alamma yella d ineslem. D ineslem. Zemren ad ilin wuguren aṭas, wagi d yiwen n wugur. Llan wuguren nniḍen i yeɛnan gar-asen, lɛalaqat gar-asen. Izmer netta ad iruḥ ad ixdem leḥram fell-as, nettat tezmer aṭas n lumuṛ. Lameɛna tura wagi d yiwen n wugur anda ad tesɛuḍ dderya. Kul yiwen ad iwali amek ad iṛebbi. Nekkni di ddin-nneɣ lislami, tineslemt, dderya tabaɛen ababat. Ababat, ma xtalfen, ṭabɛan nhedder ma yili lixtilaf. Sinon, Ṛebbi yefka-d, yeɛni iberdan, yefka-d iberdan amek ad tṛebbiḍ, yefka-d lḥuquq tani ad s-tefkeḍ, izerfan. Yeqqim-d tura, est-ce que sen-textireḍ, yeɛni, ddiyana? Ṭabɛan, ad sen-textireḍ ddiyana, xaṭer nekkni d inselmen, Ṛebbi sebḥanu ikellef lwaldin i wakken ad slemden dderya-nsen tineslemt, tineslemt. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "علموا أولادكم، علموا أولادكم الصلاة." Ilaq ad teslemdeḍ taẓallit. Taẓallit inselmen. Yenna kadalika ma yawḍen zemren ad uẓamen, ad bdun ad uẓamen. Ɣef annect-agi, lxilaf-agi bac ur yettili ara, i d-neqqar daymen ma ilin aṭas n les facteurs communs gar argaz akked tmeṭṭut, ad inǧeḥ zzwaǧ, ad inǧeḥ. Ma yella sɛan laxlaq i sin, ma yella sɛan ladab, ma sɛan tineslemt, acu-tt d laxlaq-agi irkelli tani. Ce n'est pas que taẓallit-agi, non, va d-nini ttrebga. Wagi, walakin irennu-d, c'est les facteurs communs. Kul ma yella, am ma tzewǧeḍ akked yiwen, même ukan di ddiyana kif kif, walakin ma yesɛa une autre culture, yeɛni yesɛa ttaqafa mxalaf n yidlisen, yebɣa bac ad temsefhameḍ yid-s. Ɣef annect-agi d-neqqar nekkni belli c'est les facteurs communs, kul ma yilin plus, kul ma zzwaǧ yezmer ad inǧeḥ plus. Tura tetḥeyyer amek ara texdem a ccix. Tura nettat tetḥeyyer gar, tura ilaq ad tejmeɛ argaz wis sin. Wagi d lwaǧeb-ines. Rebbi argaz wis sin, argaz wis sin, d ineslem, ad teṭṭef deg-s. Wagi i d amezwaru. Lwaǧeb-ines d argaz-agi wis sin. Ama d aqcic-agi, d aqcic i d-nenna, d aqcic. D aqcic, d aqcic. Nettat tura, aqcic-agi yesɛa, amek i d-nenna, izerfan, ma yili mecṭuḥ, yak akka, ma yili mecṭuḥ, ad d-ikker, il n'est pas obligé yiwen ad iruḥ, acu yeḥwaǧ aqcic amecṭuḥ, ad yečč, ad yessu, ad iɣer, yak akka, ad teǧǧ-it akka. Ur s-tettawi ara, yeɛni, même ar lǧameɛ, n'est pas obligé, yettawet lǧameɛ, lumuṛ-agi kulli, non. Ad teǧǧ-it normal, axaṭer aqcic ma teǧǧiḍ-t normal ad d-iffeɣ d ineslem. Tagi bac ad d-nini, xaṭer ur tt-ḥraṣ ara ad d-iffeɣ d ineslem. Sini nekkini ulac acu as-sselmdeɣ, ulac kada. Bac ad msefhamen gar-asen, bac tuli d ugur, ncallah. Sini nekkini ur ttawiɣ ara lǧameɛ, ad teǧǧ-it normal, aql-aɣ dans une société musulmane, yak akka, d tametti tineslemt, ad itɛellem weḥd-s, ad iruḥ ar leqraya, kima iruḥ ar leqraya. Ad yefk ad ṣurtin, kulci yella dinna. Ad teǧǧ-it, yeɛni, ncallah, ur txeddem ara ugur fell-as. Ma yella aweṣṣi, tberru ara, la. Non, tberru ara. Yerbeḥ. Salam, tesliḍ, ncallah. Zuhra tenna-yak, gulleɣ, waqila d xalti-s, mi ǧerreb ad skiddbeɣ. Xalti-s, anɛam. Tesɛa tameɣra, nettat tgull, tger-d, twalaḍ limin anda i s-teqqar. Limin, anɛam. Ma mserfun akka sin ur ttuɣaleɣ ara ɣur-s, ma d lmut. Tura, nekkni neẓra tigillin-agi, ma yeggal yiwen, yeggal, ur ixeddem ara ayen yelhan. Nenna-d yiwen ad yuɣal ad yexdem ayen yelhan. Amek i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i uṣaḥabi-nni, yenna-yas: "Keffer lyamin-inek." Yenna-yas: "Xdem lxedma-nni yelhan, ḥaǧa igerrzen, ad teggalleḍ ur txeddmeḍ ara, ur ttṣeddiqeɣ ara, ur keččmeɣ ara, ur ttẓuruɣ ara, ḥermeɣ udem-iw, ḥermeɣ flan." Wagi kulli d lǧahiliya, d ayen n dir, ilaq ad txedmeḍ. Ad terẓeḍ ɣef wul-ik, ad tɛefseḍ fell-as, ad truḥeḍ ad tḥenteḍ, ad txedmeḍ ayen illan. Ama lḥint iban, win yesɛan idrimen ad yefk, yeɛni, 10 imeɣban, kul yiwen ad s-tefkeḍ 6000, 7000, 8000, kul yiwen weḥd-s, 10 imeɣban. Ma yella mačči d win ixeddmen, ur yesɛi ara, ad yuẓam 3 eyyam. Ad yuẓam 3 eyyam, ad tekcem, tenna-d ur keččmeɣ ara, ilaq ad tekcem. D lwaǧeb ad tekcem. Ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim, d xalti-s, d ɛemti-k, d xali-k, ad tkecmeḍ ar ɣur-sen, ad t-id-tzureḍ, mačči kan di lǧanaza, abadan, d lǧanaza, d lwaǧeb nniḍen i d-yettasen en plus. Ama ṣilat ṛṛaḥim ad tili yal, yeɛni, lweqt, yal, yeɛni, tagnit, yeɛni, tzemreḍ, tesɛiḍ lweqt, ad truḥeḍ ad t-id-tzureḍ. Ama di lmunasabat, ama biɣayr munasaba. Tagi d ṣilat ṛṛaḥim, ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-s, ama lḥint ad tḥenteḍ. Xir ad tuɣal ar lferḥ. Ad tuɣal ar lferḥ, bien sûr. Nruḥ, Ad nernu ɣef iseqsiyen-agi, ar deqqal ad nuɣal ɣer-wen, ɣer iseqsiyen nniḍen. Tenna-yak swiɣ ddwa, mačči d nettat neɣ? D nettat, d nettat. Nettat teswa ddwa mbeɛd lefjer. Teswa sirop, yeɛni, tura tenna-d, ilaq ad nẓer mliḥ, mliḥ melmi. Kini tenna-d idden. Tura ma yella d dqiqa neɣ snat n dqiqat beɛd ladan i teswa, i teswa ladan wis sin. Ṭabɛan, kini heddreɣ bac ad ifhem win i d-yettmeḥsisen akka. Ladan wis sin anda i d-iqqar: "Ṣṣalat xayrun min nnawm." Anda d-yenna akkagi kečč i teswiḍ dqiqa neɣ snat, wagi maɛlic. Lɛulama qqaren-d mačči d dqiqa neɣ snat, yeɛni, ay yesxeṣren Remḍan. Ma yella teswiḍ armi d-iban, yeɛni, ass, wagi d lkeffara. Ar imusnawen irkelli, ilaq ara ad teččeḍ, ilaq ad terẓeḍ taxatemt n Remḍan. Yiwen ilaq, lḥaǧa yeẓra belli d leḥram, d leḥram. Tura nettat ur neẓri ara melmi, lkeffara atan tban, ma yella yiwen yečča, ma yella yečča akkagi iɛemmed. Lkeffara-agi tura xtalfen lɛulama fell-as. Limam Malik yettceddid deg-s, lkeffara ɣur-s kif kif am win ay ijamɛen tameṭṭut-is, am win ay yeččen, ay yerẓen taxatemt n Remḍan. Ɣef wagi Leqbayel ttaken-as azal i Remḍan aṭas, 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 armi yeɣleb azal n tẓallit. Iɣleb azal n tẓallit. Akka i d-tusa lɛada. Lmuhim d lwajeb, Rebbi yedker-it di Lqur'an Lkarim. Ma yella ayen ad texdem, ad d-nini ad tessečč, ad tessečč ayen i tezmer. Axaṭer ukan ad tuɣal ar lkeffara-agi, yeɛni 60 n imeɣban, yeɛni lkeffara yiwwas. Axaṭer ma terẓiḍ yiwwas, ad tuẓameḍ cehrayn mutatabiɛayn, lkeffara. Neɣ ma ur tezmireḍ ara, أن تطعم 60 مسكينا. أن تطعم 60 مسكينا. Tagi rubbama d leɣlaḍ i teɣleḍ, ad tṣeddeq, ad tṣeddeq, ncallah Rebbi ad s-iɣfer ddunub-ines, ncallah. Aseqsi-ines wis sin, Ccix, ɣef Remḍan, wis tlata ɣef Remḍan dima. Anɛam. Tagi icudd, yeɛni, ɣef wannect-agi. Tura ma yella ur tɛemmed ara, ur tesɛa lkeffara, ur teẓra ara. Aseqsi wis tlata mačči kif kif akked aseqsi wis sin. Aseqsi wis tlata tenna-d ur ẓriɣ ara, anwa akkagi, rubbama tella mecṭuḥet di leɛmer. Ad testeɣfer Rebbi subḥanahu, Rebbi ad s-itub, ncallah. Ncallah. Nesɛa asiwel yid-neɣ, Ccix, tagi d Laṭifa. Ar lxir a Laṭifa. Alu, sslama-nwen. Merḥba, bxir. Ana Laṭifa si Friḥa. Merḥba. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-agi. Anɛam. Nekkini ddreɣ ɣer Lberru. Ad seqsiɣ ccix-agi, nnuɣeɣ akked urgaz-iw, ɣef ssebba, ar tura ttxemmimeɣ gar-aw d yiman-iw, qqareɣ-as amek i yi-yebra, d ssebba tamecṭuḥt i tt-iwala nekkini. Mbeɛd, ccɣel nniɣ-as, keččini d aɣyul, keččini d yir argaz. Isuɣeḍ-iyi, ccɣel nekk i iqejmen, iqjem-iyi-d s iderɣalen, axxam ɛemmi sɛiɣ, voilà, voilà. Après nniɣ ccɣel ccḍeɣ deg wawal. Nniɣ-as ur fhimeɣ ara amek i d-nniɣ akka. Yeqqar ala jamais m-semḥeɣ di ddunit-iw, mbeɛd qleɛ mbeɛd ɣer berru. Ini-d jamais ukan m-semḥeɣ di ddunit-iw, axir, nniɣ-as lukan i tufiḍ axir xedmeɣ lḥaǧa n diri, neɣ lukan i tufiḍ heddreɣ akked urgaz, lukan i tufiḍ xedɛeɣ-k. Mbeɛd yeqqar ala jamais m-semḥeɣ, xaṭer tenniḍ, après yeqqar-iyi tenniḍ-iyi-d rxis deg yergazen. Rxis, ur ad waliɣ, seqsaɣ-d ccix-agi. Tewwḍem ar s axxam n ccṛeɛ neɣ ala? Newweḍ s axxam n ccṛeɛ, justement, newweḍ s axxam n ccṛeɛ. Yeffeɣ-d lkaɣeḍ neɣ mazal? Amek? Yeffeɣ-d lkaɣeḍ n uberru neɣ mazal? Mazal, pour l'instant mazal. Tɛeddam lǧelsat n ṣṣulḥ neɣ mazal? Laṭifa, Laṭifa, am iqqar ma tɛeddam ǧelsat ṣṣulḥ neɣ ala? Txemmem, Fhimeɣ ara, fhimeɣ ara. Txemmem iɣimi-nni akken i wakken ad temṣalaḥem gar-awen neɣ ala, ar juge de paix? Oui, mačči d amek? Ṣṣulḥ. Txemmem ṣṣulḥ ar juge de paix neɣ ala, tribunal? Temqabalem neɣ ala? Non, ulac, ccɣel, presque ulac ccɣel d-nnan, qqaren-as-id d acu tebɣiḍ, d acu tebɣiḍ, nekk seqsayen-iyi-d, qqaren-iyi-d d acu yellan, tenna-yi-d voilà, voilà, tenna-yi-d ay aɣyul, ur ttḥerriɣ zeɛma juste tfehmeḍ-iyi-d amek juste tura. Anɛam. Aseqsi. Xlaṣ, nefhem aseqsi-ines. Yerbeḥ, yerbeḥ. Tura, aql-aɣ ad m-d-nerr ɣef useqsi-nnem, Laṭifa. Rebbi yelhan. Ad nkemmel aseqsi n Naɛima, tenna-k, win yetqelliqen, tenna-k tqelliqeɣ si zik. Si zik tqelliq, tesɛa l'angoisse, win yetqelliqen, acu s-ilaqen? Aqelleq-agi, Racida, izdeɣ imdanen, yuɣal d afayɣer, nenna-t-id aṭas iberdan, u on le confirme, axaṭer تعقدت الحياة. yeɛni tudert n lɛebd tuɣal elle est compliquée, elle est compliquée, complexe, tuɣal aṭas uguren i d-ibanen, uɣalen medden tani ur sɛan ara liman i sɛan zik, uɣalen laxert ttaǧǧan-tt mbeɛd, yeɛni ur ttxemmimen akk fell-as belli ad immet yiwen azekka. Aṭas n lumuṛ yeɛni i ibeddlen di tmetti-nneɣ, yuɣal ttrebga ulac aṭas di twaculin, uɣalen aṭas, teɛjel, aṭas n lumuṛ i yellan zik nettaṭṭaf deg-sen, nuɣal neǧǧa-ten, c'est des traditions même tacerɛit, taneṣlit, tura acu d-nini nekkni, yiwen n tamezwarut ilaq ad d-yuɣal daymen, daymen ar ddin. Ddin amezwaru, ddin. Amek i d-yenna Ccix Muḥend Lḥusin, ddin, ddin, kullec atan din. L'angoisse-agi, mustaḥil ad truḥeḍ ar umejjay weḥd-s, ula d amejjay ad k-yini ruḥ ar nexdem cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu, ula d amejjay, ula d ṭṭbib, am d-yini sdukkel gar kada, i wakken af ayɣer? Xaṭer ma teɣriḍ awal n Ṛebbi sebḥanu, awal-is d ddwa, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين, d ddwa. Wagi d Ṛebbi i d-yennan, xaṭer netta i d-ixelqen tanefsit-agi, d ddwa. Yiwen ilaq ad iɣer cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu. Ilaq ad iẓẓal, xaṭer ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, ma truḥeḍ ad tẓalleḍ, teẓriḍ belli tura d laxert tella. I wacu ad tẓalleḍ? Ad neẓẓal nekkni, mačči wakken ad nḍeyyeɛ lweqt kada, neɣ i wakken, axaṭer neẓra ad s-neqqar i Ṛebbi, ad nessutur Ṛebbi di tẓallit, fkan-aɣ-d lehna, fkan-aɣ-d ayen yelhan, yeɛni ad nessutur, nadɛu, ddeɛwat n lxir daxel n tẓallit. C'est pour cela Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-ak: إذا أقلقه أو حزبه أمر, yenna-k أسرع إلى الصلاة. Wagi d nnbi déjà. Ma yili tqelleq lḥaǧa, yettruḥu ar tẓallit. Yenna-yak: وجعلت قرة عيني في الصلاة. Yeqqar-d, taẓallit d nettat i d ddwa-inu. Taẓallit ma yella nefka-yas azal-ines, Ṛebbi ad aɣ-iɛawen i wakken ad ruḥen kra wuguren, au moins nefsiyen, yeɛni ḥaǧa n tnefsit. Ama les problèmes ay yilin di tmetti, ad qqimen, il faut les résoudre. Il faut résoudre les problèmes. Axaṭer il faut kra n lumuṛ ad ten-nqabel. Ulac lḥaǧa d-ittasen akka kan. Ulac lḥaǧa ur yettqelliqen ara. Truḥ tesɛeddiḍ un concours, ilaq ad tetqellqeḍ, ad truḥeḍ ad txedmeḍ, ad tetqellqeḍ, illa cwiya uqelleq, ilaq ad idipasi les limites-ines. Semḥ-iyi kan, Ccix, dagi, axaṭer ma d-tenniḍ atqelleq-agi, ayen ad d-yinin ad d-kecment tiktiwin tiberkanin ar umdan, ad yettxemmim kan deg-sent, ur yessaram ara ayen yelhan. Layas daɣen, neɣ c'est vrai, xaṭer layas-agi, wagi, ɣef wagi qqaren Leqbayel, ilaq ad tqeḍɛeḍ layas, ur ilaq ara ad terreḍ une limite, ad d-tiniḍ belli ala ayen n dir ay d-ittak, ala lmuṣibat i sɛiɣ, ala sɛeddaɣ ddunit-iw akken yelha, ddunit-iw truḥ irkelli, lḥif, lmektub ur d-yusi ara, ad twaliḍ kullec d aberkan, n ṣṣeḥ, d nnafaq, mais c'est un tunnel, yugi ad yekfu, am yeqqar c'est un tunnel, daymen d aberkan, d aberkan, u cciṭan irennu deg wannect-agi, yettkemmil, ur ixeddem ara, yeɛni, tikti yelhan, ur d-ittak ara tiktiwin, yeɛni lafkar, yeɛni, lijabiya i yelhan, i yettarran l'espoir, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nenna-t-id aṭas iberdan, iḥemmel aṭas ttafa'ul, iḥemmel l'espoir, iḥemmel daymen tamuɣli yelhan, tamuɣli, yeɛni, igerrzen, tamuɣli d-ttawin, yeɛni, lehna, d-ttawin lxir, et ainsi de suite. Illa nenna-d aṭas iberdan, yettbeddil imeḍqan, yettbeddil ismawen i yesɛan, yeɛni, d-ttawin lḥaǧa d aberkan neɣ lḥaǧa n ṭṭlam, yettbeddil-iten i wakken daymen ma isell yiwen ad isell ula d isem, d isem yelhan, d issefraḥen, isekcamen lxir deg wulawen, i d-ttawin lehna, lxir i yimdanen. Akkagi, ncallah, ad tɣer, amek i d-nenna, mala cwiya n wawal n Ṛebbi, taẓallit, ad tedɛu Ṛebbi, ncallah, ur ttakk ara aṭas azal i ayen, yeɛni, iberkanen-agi lkulli, ad s-tiniḍ Ṛebbi yeẓran anda yella lxir, الخير فيما اختاره الله، وعسى أن، يعني، أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Twaliḍ keččini n dir, Ṛebbi twaliḍ lḥaǧa yelhan, yeɛni, sɛu ttiqa, tawakkul ɣef Ṛebbi subḥanahu, ncallah ad iruḥ annect-agi. Ncallah, amin. Linda, ad d-testeqsa ɣef gma-s, twalaḍ, akka, d win i tessen, nettat daɣen d tagujilt, ur telli ara ar ɣur-s, tettgalla, ma tenna yid-s ur tettuɣal ara ɣur-s. Wagi, yeɛni, leǧwab atan nenna-t-id deg umezwaru, akkagi c'est le même, teggaleḍ ur txeddmeḍ ara lxir, xaṭer wagi d ṣilat ṛṛaḥim d gma-m, ula ma yella gma-k yeɛwej, yeqqar, neɣ gma-k, yeɛni, yessexṣar, ula neɣ d baba, wagi ur tezmireḍ ad tbeddleḍ, gma-k ur tettbeddileḍ ara, yemma-k ur tettbeddileḍ ara, baba-k ur tettbeddileḍ ara, ugad-agi d ayen i d-yefka Ṛebbi subḥanahu. Idan, tagi ad teḥnet, u ad tehder akked gma-s, u surtout yatima, d tagujilt dinna. Madam yatima, d wagi kan i tesɛiḍ, ṣber fell-as, ncallah, u tesɛiḍ lajer aṭas ar Ṛebbi subḥanahu, axaṭer txedmeḍ ayen iḥemmel Ṛebbi, وهي صلة الرحم، وصلة الرحم معلقة بعرش الرحمن، tettwaɛelleq ɣef lɛerc, ṣṣila-agi n ṛṛaḥim, u tettɛelleq ɣer lɛerc n Ṛebbi subḥanahu, d ayen yelhan, d ayen yiwen daymen d-nettweṣṣi fell-as, wigad-agi d idammen, d ayen icudden, d iẓuran, ula qqar yiwen ad iferreṭ gar-asen. Testeqsi-d ɣef tẓallit-is, tesɛa aqraḥ n wammas, tenna-yak-d tettẓalla s iɣimi. Yiwen ur yezmiren ara ad ibedd, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: "Ṣalli qa'iman", ẓẓal s ibeddi. Wagi taẓallit-nneɣ s ibeddi, tesɛa lajer ameqqran ma yeẓẓal yiwen s ibeddi. Armi d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, win yeẓẓallen di lḥayat-ines s ibeddi, asmi yuɣal d amɣar ad yeẓẓal s iɣimi, Ṛebbi ad s-t-yeḥseb s ibeddi. Ad s-yeḥseb annect-agi, win ad yexdem, yeɛni ayen i yezmer i wakken ad yettẓalla s ibeddi. Lameɛna di lḥadit-ines, yenna-yas: "Fa in lam tastatiɛ", ma ur tezmireḍ ara, yenna-yas: "Fa ṣalli qaɛidan", yeɛni qqim, qqim, ẓẓal s iɣimi, ulac fell-as. Aseqsi, tarfiqt-nneɣ nniḍen anda i d-tenna, testeqsi-d ɣef urgaz-is. Ur yeggan ara lweswas. Lweswas atan nenna-t-id daymen, wagi min cciṭan, ur s-ttakk ara lqima aṭas, ad tedker Rebbi sebḥanu, ad s-tini wagi min lxayal, d lxayal, la plupart akk d lexyal i ttxayalen, ulac la lǧin-agi i d-yettban ara akkagi medden, la cciṭan, wala. Wagi ur ttakk ara aṭas akk azal i wannect-a. Neqqar-as Ccix Buberrak. Buberrak, ula wamek yeqqar, ama d lafkar, tifkiwin, atan ixelq-iyi. Ixelq-iyi, netta ma kac menha. Aṭas i d-yusan ar ɣur-i, nniɣ-as, ini-d ɛawed, akin ixelq-iyi. Ini-d kan layat, ini-d aɛudu billah min cciṭan rrajim, ad iruḥ, akka, d lexyalat kan irkelli. Wagi kan nesɛa. Ila aneggaru-agi, ha-t-id, ma ula dqiqa. Wagi ɣef Laṭifa. Ulac ɣef. Uqbel wagi yella, Lḥeyyi min lḥanit. Win atan nenna-t-id, ad tḥennet, ad texdem. Laṭifa, taqsiṭ-agi, Laṭifa, taqsiṭ-ines, madam akken tebɣa, yeɛni, akken ad tefhem, xaṭer d aberru. Tura, nekkni ad nweṣṣi argaz-is uqbel nettat, xaṭer nettat teɣleḍ. Nettat teɣleḍ, argaz-is, ad d-nini, teɣleḍ tmeṭṭut-ik. Ncallah, teɣleḍ, leɣlaḍ-agi kul bani Adam xeṭṭa, ula d kečči tzemreḍ ad tɣelḍeḍ, ula d kečči tɣelḍeḍ azekka. U Rebbi sebḥanu yenna-d ṛṛeḥma, tenhdeḍ fell-as, u ṛṛeḥma ad teɛfuḍ i win akken i iɣelḍen. Wagi d ṛṛeḥma, lmawadda d lmaḥebba. Tɣelṭeḍ, u testeɣfreḍ, u tenna-d semmeḥ-iyi, tin ad d-inin semmeḥ-iyi urgaz-is, ilaq argaz-is ad isemmeḥ, argaz-is ilaq ad s-isemmeḥ, u ilaq ad mbrun ɣef wawal. Wagi d awal, d awal, ad thuddeḍ axxam-ik ɣef wawal. Wagi c'est très grave, azekka i kečč ad d-tiniḍ awal tani n dir, nettat ad k-tini aberru. La, aberru-yagi ilaq asma ur ttemsefhamen ara di kullec. Argaz akked tmeṭṭut mxalafen mliḥ maḍi, amek i d-nniɣ, mxalafen di ddin, mxalafen ɣef dderya complètement, mxalafen, xedmen timeqqraḥanin, lkabair, lfawaḥic. Asmi d-ihder Rebbi ɣef uberru tmeṭṭut, yenna-d ma tseǧǧeḍ asma texdem lfaḥica, teffeɣ i uberdan, i wakken ad tessebruḍ. Ulaqa yiwen ad ihudd axxam-is ɣef wawal. Wagi ad s-yini ur tezzi ara, ad s-tini ad d-terr aḍar, ad testeɣfer Rebbi sebḥanu, ad s-tini semmeḥ-iyi, ad nuɣal xir n wama amek yella zik, axaṭer merra ma s leɣlaḍ i tettqewwi lɛaila, tuɣal, ad tuɣal azekka, ad terr aḍar mliḥ, mliḥ. Ncallah, ilaq ara. Semmeḥ-iyi kan, akka d-tsawel, aṭas n yimdanen aɣ-d-isellen akka lawan-agi, tenna-t-id, twalaḍ, tenna-t-id, teḍleb-as ssmaḥ. Teḍleb-as ssmaḥ, tenna-t-id, armi ṣṣeḥ, teɣleḍ, kullec d-neqqar, ur teɣliḍ ara, teɣleḍ, ulaq ara, Rebbi sebḥanu yeqqar-d: "ولقد كرمنا بني آدم", ilaq ad tqadreḍ lɛebd, ulaq ad d-tiniḍ akka fell-as, msi wi yella, taggara ma yella d argaz-is, ma yella d netta, balak, balak ad tebruḍ ɣef wannect-agi, ilaq ad teṭṭfeḍ di twacult-agi, ilaq nettat ad testeɣfer, ad d-tuɣal ar deffir, ad teḍlbeḍ, yeɛni, ilɣa ma yusemma bi zzawaj-agi, ccekwa-nni ad tesselɣiḍ, ini-as, yeɛni, nemsefham gar-aneɣ, ncallah, ala lxir ay yilin ar zdat, ncallah, ncallah ad d-yejmeɛ Rebbi ulawen. Ur ad ifat lḥal, ur ifat ara, ncallah. Ncallah, ncallah, nettmenni-asen ad d-temlil tasa d way turew. Nruḥ ar isawalen-nwen ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad d-nernu asiwel meqbel aneggaru, qbel ad nsali tadwilt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Nesɛa asiwel, ar lxir. Alo. Ar lxir, a gma. Ar lxir. Anɛam. Anɛam. Aql-ik, aql-ik yid-s a gma. Anɛam, ad k-d-isel. Anɛam, aseqsi-inek, wacu uɣilif? D-iqqim aṭas n lweqt. Anɛam, axir lɛafiya, xir. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Anɛam. Alo. Aseqsi-inek, ur d-iqqim aṭas n lweqt. Anɛam. Yerbeḥ. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Lɛezza-inek yettḍalɛ, ma tǧuz tẓallit-is, ma ixeddem ṣṣḥaḥ. Aha. Yerbeḥ. Nefhem-d aseqsi-inek. Tis snat, bɣiɣ ad k-seqsiɣ lesḥur-agi. Aha. Yeɛni, ils peuvent changer le destin, lmektub. Nefhem. Yerbeḥ. Ṣṣḥaḥ. Nefhem aseqsi-inek. Ad iɛin Ṛebbi. Amin. Tanemmirt. Ṣaḥit. Atan a ccix dima iseqsiyen, D ṣṣeḥ, wagi xaṭer ssiḥr-agi nehder-d fell-as, u daymen ad nettأkkid fell-as, armi wwḍen lɛulama, uqbel lɛulama, ula d nnbi ucbiḥ. Yenna-d belli ssiḥr-agi ma yella tebda txeddmeḍ, tettuɣal d lkafir. Isuffeɣ si tneslemt lɛebd. C'est très, très important di famille unak-agi. Armi d-nnan win iruḥen ɣer useḥḥar-agi yekfer s wacu d-inzel Ṛebbi sebḥanu. Ssiḥr-agi min akbar lkabair. Armi d-ihder Ṛebbi sebḥanu di lḥadit-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-yenna: ألا أخبركم بأكبر الكبائر. Akbar lkabair, timeqqranin akk ur yesmiḥ ara Ṛebbi sebḥanu. Yefka-d ccirk n Ṛebbi sebḥanu, yerna-d ssiḥr. Ihder-d ɣef ɛuquq lwalidayn, ihder-d qadf lmuḥṣanat, ihder-d tawalli yawm zzaḥf, ihder-d akkagi. Min bayn sebɛa-yagi, ssiḥru. Ad txedmeḍ ssiḥr. D lkabira min lkabair, d taberkant anda Ṛebbi ur yettsemmiḥ ara. Ur yettsemmiḥ ara arma itub yiwen, u ad iḍleb ssmaḥ i yimdanen. Xaṭer yettḍurru, axaṭer d lxedma n cciṭan, yetthuddu ixxamen, yetthuddu tagmat, yetthuddu argaz d tmeṭṭut, yetthuddu dderya, yetthuddu, yeɛni, ayen, yeɛni, yelhan. D lḥaǧa n dir, ssiḥr-agi. Ssiḥr-agi, lmeɛna-ines, tetmennaḍ-as, ad tessirimeḍ i yiwen ayen n dir. Anwa i yessirimen i yiwen ayen n dir? D cciṭan. Cciṭan-agi d abrid, Ṛebbi sebḥanu yenna-d llan sin iberdan, d abrid cciṭan, abrid lmalaika. Lmalaika ad k-qqaren xdem ayen yelhan, cciṭan ad k-iqqar xdem ayen n dir. Keččini ilaq ad tebɛeḍ cciṭan. Afagi win ay iɣelḍen qqaren-as cciṭan, win ay yeččen lḥeqq n wayeḍ qqaren-as cciṭan, win, axaṭer kul ma cciṭan-agi yuɣal d ṣṣifa. D ṣṣifa ɣef yakk lḥaǧa n dir, taɣawsa ur yelhan ara, awal n dir, afraq ukli qqaren-as cciṭan. Yuɣal c'est le symbole n lḥaǧa n dir. Yuɣal d lḥaǧa akkagi, ma d-tiniḍ akkagi cciṭan, lmeɛna-s d lḥaǧa n dir. Yeqqim-d ass-a ad ibeddel destin. Atan newwi-d laya zgelina belli ssiḥr-agi, ula ma yekcem-d cciṭan deg-s, ulac acu ibeddel. Ulac acu ibeddel. Ala s lidn n Ṛebbi sebḥanu, ala ayen i k-iketben. Axaṭer ayen iketben, yekteb-it Ṛebbi sebḥanu, ça fait très, très, très longtemps. Amek i d-yusa di lḥadit: رفعت الأقلام وجفت الصحف. Asmi s-yenna Ibn Ɛebbas, wacu ara k-iḍurren? Lumma yakk lukan ad teǧtameɛ lumma s lekmal-is على أن يضروك لا يضروك بشيء إلا بشيء كتبه الله عليك. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء كتبه الله لك. Yenna-yas mbeɛd acu s-yenna, s-iswira awal n Nnbi ucbiḥ i Ibn Ɛebbas, as-isteɛlim, as-iselmad. Yenna-yas: واعلم أن رفعت الأقلام وجفت الصحف. Lemdad, yeɛni yekkaw, leqlam yettwarfed. Yettwarfed, ulac acu ibeddlen. U nɣer-d laya zgelina anda cciṭan akked ssiḥr ur xeddmen ara ayla ma yella lidn Ṛebbi, u mi d-yenna Ṛebbi sebḥanu di laya-nni d-ɣer zgelina f Suleyman: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Idan ulac acu ibeddlen, ulac acu ḍurren, ala s lidn Ṛebbi sebḥanu. Nekni ad nehder ɣef widak i ixeddmen wigi, ad beɛden si lumuṛ-agi, d widak-nni i d-neɛna. Tanemmirt a ccix. Ncallah, ncallah ad tili talwit, ncallah, ad yili usirem n lxir. Ncallah, amin, amin ajmaɛin. Tanemmirt i kunwi, i ɣ-d-isawlen, i d-iḍefren tadwilt-nneɣ. Qqimew di lehna d lxir.